Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 5, a neu 20 pan 26 ciang. Bang hang hiam cih leh note kong gen in ah, note dikna in Lai Siangtho siamte le Pharisee-te dikna sangin a hoihzaw kei uh leh vantung gam sungah na lut thei peuhmah kei ding uh hi. Tanglai mite tungah mi na that kei ding uh hi. Mi that peuhmah in thukhenna a thuak ding hi, ci-in a kigenna thu na zaksa uh ahi hi. Ahi zongin ken kong gen in ah, a sanggam tungah a hehte peuhmah in thukhenna a thuak ding hi. A sanggam kiangah kimanna nei lo ci-in a ko mi in uliante mai-ah thusitna thuak ding uh a, mihai ci-a a simmawh mi peuhmah hell meikhuk sungah khulna a thuak ding hi. Tua ahih ciangin na biakna ding nate ap dingin biakna tau-ah na pai laitakin na sanggam in na tungah lungkim lohna khatpeuh a neihna thu na phawk leh, na biakna ding nate biakna tau mai-ah nusia phot inla, pai-in amah tawh kilemna bawl masa in. Tua khit ciangin pai kikin na biakna nate pia pan in. Thukhenna zum hung tun na langpa tawh zum na paikhop laitaka hun a hoih lai-in kilemna ding hanciam mengmeng in. Tua hi kei leh amah in thukhen mangpa khut sungah hong ap ding hi. Thukhen mangpa in kumpi ulianpa khut sungah nang hong ap ding a, amah in thong sung hong den nading hi. A man takpi kong gen in ah, na liau sum ding na piak khit matengin thong sung panin na suakta ngei kei ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.